Terima kasih masih bersama kami pemirsa. Ekonomi digital adalah sektor baru yang potensinya belum tersentuh optimal menurut pejabat dan pengamat Indonesia sebagai negara ekonomi yang digitalnya termasuk maju di kawasan Asia Tenggara yang diprediksi masih akan terus berkembang. Selengkapnya dalam liputan VOA. Pemerintah AS meminta tambahan anggaran ke Kongres untuk mendorong kerjasama ekonomi dengan Asia Pasifik. Commerce Department's budget, President's budget, calls for additional funding for foreign commercial service presence in the Indo-Pacific, one of the most dynamic, fastest-growing regions of the world economically. You need to be there. Tak hanya dalam perdagangan konvensional, tapi juga dalam sektor ekonomi digital. Saat ini belum ada perjanjian kerjasama ataupun ketentuan ekonomi digital antara AS dan kawasan. Global Innovation Forum memprediksi jika ada perjanjian perdagangan digital antara keduanya, volume transaksi akan naik hingga 44%. Sepanjang tahun 2022 kemarin, pemerintah AS meloloskan sedikitnya 3 undang-undang untuk mendukung lanskap digital domestik Amerika. Science and Chips Act senilai $280 miliar untuk mendukung industri semikonduktor, Infrastructure Investment and Jobs Act senilai $550 miliar untuk pembangunan infrastruktur, dan Inflation Reduction Act senilai $400 miliar untuk mendorong transisi Amerika Serikat ke energi bersih. Dalam kunjungannya ke Amerika Serikat, Gubernur Jawa Barat Ridwan Kamil menyebut tantangan ekonomi digital Indonesia masih signifikan. Dan Indonesia itu negeri SME ya, negeri UMKM. Jawa Barat 80% ekonominya UMKM. Tapi belum semuanya paham bahwa berbisnis di digital itu banyak sekali benefitnya. Jadi mereka masih puas dengan bisnis-bisnis konvensional. Pengamat menambahkan penting untuk memperhatikan sisi keamanan data dan literasi digital di Asia Tenggara, termasuk Indonesia. Particularly with new internet users, like the older generation and like with kids who are younger than the digital natives used to using the internet, there's a possibility of incurring a lot of debt and payments that maybe they had not intended to make. There's also the risk of cyber attacks with ransomware, for example, and that again points down to the idea that people need to be more aware of their digital footprint. Peneliti memperkirakan tren positif ekonomi digital di Indonesia akan terus bertahan melampaui 2045, terlepas siapapun presiden yang akan terpilih, asalkan inovasi tidak dikekang. Kebebasan untuk berpikir dan berinovasi itu penting sekali. Karena saya melihat di negara-negara lain, meskipun juga memiliki demografik yang mirip, maksudnya banyak anak muda dan juga mereka juga banyak yang pintar, tapi kadang-kadang ekosistemnya tidak mendukung inovasi itu. Itu mungkin negaranya tidak demokratik contohnya. Laporan Ekonomi Asia Tenggara 2022 rilisan Google, Temasek, dan Bain & Company memperkirakan pasar ekonomi digital Asia Tenggara akan mencapai $1 triliun AS pada tahun 2030. Dari Washington DC, Virginia Gunawan dan VOA. Pemirsa, Bank Sentral Amerika Serikat atau Federal Reserve dalam pertemuan rutin 14 Juni kembali menentukan apakah suku bunga acuan akan kembali dinaikkan. Data ekonomi terkini masih bervariasi, terutama seputar ketenagakerjaan dan inflasi, sehingga analisis belum bisa sepenuhnya dipastikan kebijakan The Fed selanjutnya. Pada pergantian dari Mei ke Juni, pemohon tunjangan pengangguran baru di Amerika Serikat meningkat ke angka tertinggi dalam hampir 2 tahun. Beragam tanda kelemahan dalam ketenagakerjaan ini, menurut analis menunjukkan perlambatan ekonomi. Well, the only thing that's keeping us out of recession right now, officially, I guess, would be a rollover in the labor market. So far, that hasn't happened. But I think when you look at everything else, the longer that we go with credit conditions as tight as they are and seem to be headed, and with interest rates as they continue to go up, I think it's just a matter of time before we see some sort of economic slowdown. The question is it a full-blown recession? Is it a pause in growth? Or is it something else? Perlambatan juga terlihat dalam pemasukan dunia usaha dan proyeksi pemasukan ke depan di tengah iklim usaha dengan suku bunga tinggi. Dengan telah dinaikannya suku bunga acuan sebanyak 10 kali dalam sekitar setahun oleh Bank Sentral AS atau Federal Reserve. We've now seen it in the earnings with 2 consecutive quarters
of negative year-over-year earnings growth. And ultimately, according to the Federal Reserve's own projection, they believe that the GDP or economy will only grow by 0.4% this year. Coming off first quarter that grew 1.3%, second quarter that's projected to grow at 1.9%. If I do the math right, that means a couple of consecutive quarters of negative GDP growth may be ahead of us. That's going to prevent the Fed from being more aggressive or raising more interest rates even more. Laju inflasi di Amerika Serikat belakangan memang mereda dibandingkan pertengahan tahun lalu. Tapi tetap saja angka saat ini masih di atas target The Fed sebesar 2%. Banyak analis kini menduga The Fed harus merevisi targetnya agar lebih sesuai dengan kondisi di perekonomian real. Sebagian besar analis dan investor memperkirakan The Fed bakal jeda dulu dan tak naikkan suku bunga lagi. I believe that the Fed made their last interest rate hike in May, and the Fed funds target rate will remain in a range of 5 to 5.25% for the balance of this year. In all likelihood, the Fed will have to come out and reassure markets that they're comfortable with inflation staying above 2% for the balance of this year and more than likely 2024 as well, although it's showing signs of moderation. However, they can no longer be as aggressive as they once wanted to be. Tak semua pihak berpendapat sama, mengingat data inflasi tetap relatif panas dan penciptaan lapangan kerja tetap tinggi. Dari Washington DC, Nova Purwadi dan tim VOA. Terima kasih pemirsa, Anda sudah menyaksikan Economic Update pekan ini. Terus update berita ekonomi terkini hanya di UB TV. Saya Belinda Amanda pamit, sampai jumpa.